Shwmai, croeso nôl. Nawr, da ni wedi edrych, da ni wedi twymo fyny, da ni wedi edrych ar trin a thrafod y bil gyda'n traed ni, da ni wedi edrych ar keepy uppies a driblo. Nawr, ar gyfer y sesiwn ola, da ni'n edrych ar pasio. So nawr, ar gyfer pasio, bydd angen partner gyda chi. Os mae'n mam, dad, brawd, chwaer, ffrind, pwy bynnag. Ond mae'n bwysig gael rhywun i ymarfer hwn gyda. Dim ond so ddech chi ymateb i pan maen nhw'n pasio yn ôl i chi. Felly dwi'n ei dangos gyda Angharad yn gyntaf, be dwi eisiau chi wneud ar gyfer ymarfer cyntaf. So Gwyn, cer i'n ochr, please. Angharad, ti di ochr yma. Felly, dyma be dwi eisiau chi wneud efo'r pêl. So os ydych chi'n cofio, o'ch chi'n rhoi troed chi ar ben y pêl yn ymarfer cyntaf. Felly, be dwi eisiau chi wneud i pan ydych chi'n pasio gyda tu fewn y troed, pasio i Angharad, roi troed ar y pêl a pasio nôl i fi. Diolch. Troed ar y pêl, pasio nôl i ti. Troed ar y pêl, pasio nôl. Troed ar y pêl, pasio nôl. O, troed ar y pêl, pasio nôl. Troed ar y pêl, dyna. Troed ar y pêl, da iawn. Troed ar y pêl, fel yna. Pasio nôl, gwych, da iawn. Nawr, be ni'n mynd, dyn ni'n falfen defnyddio troed cryf. Felly, be ni'n mynd yn Angharad ydy defnyddio troed arall nawr, iawn? So, yr un peth, troed ar y pêl, ond pasio falle gyda'r troed gwan. Iawn? O, fi'n defnyddio troed gwan. O, na ni, gyd i defnyddio troed arall nawr. Ydyn nhw'n iawn? Gwych. Oce, pasio, troed, a nôl. Gwych. Pasio, nôl. Nôl. Gwych. Da iawn. Pasio, a nôl. Iawn. Gwych. So dyna'r ymarfer cyntaf. Felly pan ydych chi'n pasio'r bêl i ddechrau, chi'n rhoi troed ar y pêl, enw'n rheoli'r bêl, a mae'n y pas nôl yn haws. Eto Angharad. Troed ar y pêl fan'na. Nawr, ar gyfer yr ail ymarfer, Angharad, dwi'n mynd i sopi ti gyda Gwyn nawr. Gwyn ti'r tîm mewn nawr. Felly, be ni'n mynd ar gyfer yr ail un yw dim reoli'r bêl. Ni'n mynd i pasio ymlaen heb reoli'r bêl. Felly, bydd ni'n pasio nôl ymlaen, sef pasio sydyn. Nawr, be bych chi weld, mae'n anoddach cadw reolaeth efo'r dechneg yma. Felly, dyma be ni'n mynd i trio wneud. Ni'n trio wneud 10 pas heb reoli Gwyn. Dwi'n iawn? Felly, yr un peth eto, triwch defnyddio tu fewn y troed, a triwch wneud y pas yn un ofalus, neu'n saff, neu'n feddal i'r pres o'ch chi'n pasio i. Ti'n barod Gwyn? Ydw. Iawn. 1, 2, 3. Na, dechrau eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O, 7! Mae'n jet o, so triwch gyda 10, iawn? Ti'n barod? Ydw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Gwych, da iawn. Felly dyna'r 2 steil gwahanol basio. Felly Gwyn, unwaith eto, neu trio ni'n reoli'r bêl nawr, iawn? Ti'n barod? Troed ar y pêl, pasio nôl. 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 Ar un heb reolaeth nawr, Gwyn, ti'n barod? I 10 eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Gwych, da iawn. Felly dyna'r 2 dechneg da ni edrych ar pasio, sef pasio gyda rheolaeth a pasio sydyn heddiw. Sgiliau bwysig i gael mewn gêm. Felly pob lwc gyda'r Pêl Droed yn yr Ystafell Fyw ac ar y ceia Pêl Droed. Hwyl fawr! A triwch chi roi 14 a 7. Tara!